Hello, good morning. अभी हम अगरतला टाउन पे जा रहा है, मेरे बीएड के लिए जा रहा है, एग्ज़ाम के लिए। तो कुछ सामान वगैरह खरीदना पड़ेगा, ज़रूरी सामान। तो वो सामान ही खरीदने के लिए जा रहा हूँ। मेरा हस्बैंड निकल चुका है स्कूटी लेके, तो अभी मैं जाऊँगी, वो मेरा वेट कर रहा है। सो जा रहा है, टाटा, हॉर्न दे रहा है। Watwi phai tongwi nai lamao bathagwi ma tongkha, scooty watwi manjak tongkha chini scooty. Hinkhe town o sokpainai bag bazar o habwi tongo tabuk chwng kwkwi song bai khwlainai. Hinkhe bomtwi hai bag najak nai. Shopping khai lengwi nai tabuk khe restaurant chana phailaio. Bollywood Retro Restaurant. Sushant Singh ni photo thupajak first khe photo ya card ni swnamjak. Biryani chalaini na? Norok khe order khai tonglaio manwi rok. Biryani de chanai, makhang khe obo fried rice. Naidi. Je kono kaisa nadi ta. Belai phunuk gana. O restaurant cycle saka khasijak. Ga dung hwnkhe ayang bo baire o kubo phai, kubo phaini tabuk. Nadi jesphano. Cycle, cycle. 8 piece. 8 piece होगा ना? तो फिर एक hot garlic chicken full और egg chowmein full और फ्राइड राइस दो, veg fried rice दो plate. Egg chowmein? हाँ, एग चाउमीन और मोमो दो प्लेट, स्टीम मोमो। Ta thuri doga do. Bano, joljak suka tini watwi manjagwi tu phaio buini kok khnaya hinwi nai. Sok pai bai khe ko sini chamung rok, nwngmung rok. Sok pai bego odek sok pai khe ta. Momo sok pai kha, french fry sok pai kha. Tabuk o jaga ni transfer khai oro aswk lai sinai chwng. Nukjak kha tabuk le, bahai da, yang naisik di. Tabuk chalai sinai chwng. Basa sok pai bai ko, basa sinai kha. Bollywood Retro. इस रेस्टोरेंट का नाम। तो अभी खाऊंगी वगैरह। Egg chowmein, fried rice, hot garlic chicken. Eko mokha naisi sai tongkha. Chwngno sai se mangra ya kho. Momo sa pai tangmo. Bok full wngkha. Tummy full. Eko, sok pai bai kha. Agui, ang mo chwla tong ang mo saya. Ba, noodles saya ba. Sabo nunglo. Ba. Tabuk sai ongkha chwng. Bo jaga na tabuk jaga kisa. Phal thangkha, 4:30 bai jokhon nogo thang nang gano ma, lama hasa ma thang thangnai. जो डर गया, समझो। वो मर गया। जो डर गया, वो मर गया। Nogo pai sok paikha, ekdom lengjak mokol. Tam tam pai to paikha phunukliya dui ko. Musungno ta. Khata rok paikha. Hingke ang twlangnani biyang paikha, biyang chikon tiya. Nogo tongo do mo hai, haiphano kotor nok ni abo khe hingke belai torok hinwi chikon sa saima paikha ta. Hingke je ang twlangna nangmani manwi rok, samung nangmani manwi rok paibaikha. Teibo tongkhu paijaknai. Ang tini bai cover se khaimaliya. Somoi kwrwi kha ang nok hachama phaina bagwi, hingke yang tei ani student porijaknai tongo ang. Naikhlai po dim. Naisik rok khe nango. O strawberry bugra kwrwi side khagwi khogwi twlang sinai ang tabuk. Ma nongni kwbangma aswk khaichingna nangya. Iko le kwbangma thaijak, chwngbo kaisa se twlang anw. Tini se twlang waile, kaisa se twlang bar bar. Chalo. Unira nang kwtal. Samni juta. Samni juta ma kaya ne. Masa mo pono chaini. Nang le daily sna jong ko mo ka tha tha mo da. Iko ani banta a narwkjak kotorma. Tab ang kamo. Strawberry naila bwswk kwlwk kwlwk kho, munbaya kho. O de khaksa kwkhwrang, khaksa kwchak wngjak. Triyang kenchiro, ori kenchiro rasma. Hello guys. आपको चैनल के लाइक करो। Ei, kalai thaka. भाई, मैं बहुत अच्छा आ रही हूँ। अच्छे है ना? और Sali ang phano. Iko, mo khe strawberry kumu. Iko, mo khe strawberry khana. Kothok. Bini golap kormo jat bo bati kha po. Kwkhwi ni garden mo. Kwchak jat bo bati kha po. Dragon fruit mo. O jaga sida khum naithok naithok. Barbai phuru tem naithokan. Khum kagos mang pura purple color. Sin boiti no phalka tini khana na phaijak sinai bo. Boiti nwng sogwi sinai kharma singsa. Samung nangwi nai ma phalka ta. Iko. Kwlai khe se ma rwsio. Bolongo bai sok paijak rubber scrap thumnani hinwi rubber ya balok kha khe. Ada ani kamchwlwi borok kiching bai kiching no chumui tongkho ang. O kamchwlwi borok ang ani dara bwsla tongphaimani. Khe tai ani ojon kwrwi gadong ni khe kotor kotor mang khe ba. Mono rok sajak khe chum ta ang ani ojon. Bo chwrai phuru chimo ani dara bwsla. Khe yang khe gadong scrap bosta khaui tongo. Thumui pailai kha chwng. Phaiphuru khe do video rok khaijak liya. Bagwi mane siro song pailaiya. Dati phainai thumbaina hinwi babi tongma se ta abse. Phungai bachak hwnkhe no mamui o ma hapkha, gandi nogo ma hapkha, ama nogo kwrwi, ama ayang moi songna thangjak ta, bai bai moi ek logi gana gana do borok hwnkhe. Bai bo, bai soro bo moi soro bo hwnani ta hwnkhe. O waisa phuru kaijaknai ani bwkrangjwk, borok, boni bwsai tei chini yang niya diba yang bwkha hwnkhe. Bini bwkrajwk bwkrasong ayang berainani bagwi ama no twlang thangkha. Hwnkhe dui din kha tini phainai. Hwnkhe ba samung pailai yang thangsokha tei bang. Tobo tini ani student rok phai ang si borok sariko phaisinai phungo phailiya, phungo phaikhe tei thwikha mang. Hwnkhe gadong bo saichung hwnkhe ba ang thangna hinwi phaikha ta. Ang bolong rogo kima singcha mwkhra mang puru puru khe mwkhra bai hamla khaijak tongnai si bo. Hwnkhe ang phaikha ta bo saichung phainai salo jagwi tongo ano. Hindi ta hwnkhe ba hinwi nungbo phaikha ta. Poro poro boroni. Porijaknai kwbangma, swijaknai kwbangma yakarwi no ko. Ang khe o lama o makhar rok sajago. Naila yang yang rubber bagan o kwchang twi lama ba. Net rok maya net phaiya soro. Nini iyo jaga, iyo jaga sire bol kwbangma o jaga ta bang nasinai. Bol nai twlangna. Gadong khe choljak tongo, ei tei meng thani. Oro bedek kwrwi kormo kotorma se tabo nagarana. E ayango, ayango para tongkho. Tam para hwnjak ayang kado? Ramkrishna para paya. Ke yang, yang hwnkhe chini para. Tamo khe mo naisa thakur. Kani kwcharo khe rubber bagan. Rubber bagan, rubber. Ayang thumui nahari aswk le mankha si. Ali, kwbangma mankha. Ayang kotor kotor tongmani se diba. Asano. Age sin para khe bol kwrwi chwng chwrai chwrai phuru. Amtwi berek chikon chikon. Mate berek chikon chikon ang thumui ang bui log le thage. Torman pore to bolong manaliya. Gas rok bo ma songkha. Hingke yang phai bol alai da. Khe haino lob nangjak kha ta. Nana mung musung ta khe. Ayang, ayang te khaksa bwkha thangwi thumui kwbangma manphi kotor kotor hari. Hingke tabuk thangsinai chwng. Te kharpi khe rano. Ang ma pailai jao ka hor tate. Gano bupra paisa koi toka ama bongkhojak. Ama ang gadong. Tai te masa bupra ang nogo nani bo masa kwthalainai. Ang thaya hin tongmani jati gusti rok khate ongkhoya khe ba khe sini lainai sala hinwi thana nai tokha ta. Iko yang ni amani pini, pi nung nala ang gadong. Bin pini busuk. Bin Kalibari thanai te tabuk. Reception se. Kalibari khe to miya pai thangkha bwrwi ni yang khe tini khe reception ta khe. Dati se phainai chwng haino. Rong thangwi tongma tongma se. Tei tukui nai ko mwkhang ni rong rok se kakya. Thangsinai khe tabuk khe. Tabuk kholai sinai. Scooty bai thalai sinai. Duita bike kaisa scooty kaisa. Ani rignai nai bedi kisa kwcham kana rwngya chador barasa. Ang to sibi siniya ko waisa phano ma thangya ko. Bahai khe jani kok rok sai sai maya ko lachi tokha. Tini first malai bai nai. Tata. Iko gift pai bai kha. Paikya. Jamai song nogo. Ai, nasing de. Tisa ya, ono tisa wanta. Kenyani ke tuni ne kerja. Kau kenya thangka. Tabuk asuk lai sinai kenya bai jamai. Sengkora asuk tongo. Ko chwng khe oro achukjak ta. Ko mangni bodyguard twijak yang masa, yang masa. Ang khe kwnwi kwcharo. Morok Kailabari phainai mai masa yang tongkha borok. Bokjak. Hainse sao ne da. Hainse ano sao chwng phaidrop sibo. Thulai bai si teng borok tini. Chwng khe thanai ta. Omo khe nana, aman binpi, ama, mami, mai kotor. Tabuk khe chwng mai chana phaikha, salkubo borok se kwrwi hani chwng simi se chanai. Hello. Sal bwla chwng dati mai chai thana gana hinwi chalaikha ta, amo bai borok kwrwi kha, borok hwnkhe to chaglaiya chwng nai khe sai mano. Ang bag suru jak kisa. Do. Lai tong bwla kha. Jamai sikiri bwla sa. Jamai kwrwi. Oi, watwi bana naithokha. Ano markhe naithokjak bani tini khe kubuni jati se su. Hambai. Sambai se tongo. Kaisa. Aw. Phai sok paikha chwng nogo. Sar 6ta. Han kuri kuri ma phaikha tamo aswk ma kuri se hwnkha hwnkhe ani student porijaknai tongo, bini khwna exam tongo hwnkhe bono jesaboni porirwna nangnai ang tini hwnkhe bini khwna exam se hamglak hwnkhe ba. Haini bagwi borok kuriwi heno ma phaikha tophano se lerwi thangkha. 6ta o sokphaima khe chasok kamo. Khe bokhorok to sai tongjakno, ano tamo kunu khaina kwrwi ma porinai. Phaidi hinwi phone khlai ri rwkha. Borok khunju hilingma hilingma wngwi khulogwi paikha lama o. Kailabari ni vlog naibaidi jotono kisa tei se ang aswk vlog khaijakliya. Khe aswkno channel vlog jotono ano hor kaham tei ani channel no subscribe khaibaidi jotono. Bye bye.